Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щӏэсыр Кушпэ Маринэщ. Иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнщ ди хэгъэгум и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Черкесск Хьэбэз автомобиль гъуэгур лъэпкъ проектым тету илъэсым километритху зэрагъэзахуэурэ минитӏрэ 300 плӏы гъэм нэгъунэ елэжьынухэщ. Нэгъабэ щегъэжьауэ ди республикэм щыпхагъэкӏ псынщӏэу зызыужь жыг хадэ цӏыкӏухэр унагъуэхэм щыгъэкӏыным теухуа хэгъэгу программэр. Къэрэшей-Шэрджэс гуманитар къэхутэныгъэ институтым и тхыдэ къудамэм и унафэщӏ Уэз Фатимэ и докторскэ диссертацэ телъыджэр тхылъу къыдагъэкӏащ. Къэрэшей-Шэрджэсым и оперативнэ штабым зэригъэнаӏуэмкӏэ, щэкӏуэгъуэм и пщыкӏухум ирихьэлӏэу, хэгъэгум къыщызэрагъэпэща госпиталхэм нэрыбгэ щибгъурэ бгъурэ щӏэлъщ. Пандемиер къызэрежьэрэ нэрыбгэ 101 000 къапкърыхьауэ къахутащ. Абыхэм ящыщу минихрэ щибгъурэ пщыкӏух ягъэхъужащ. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, цӏыху 23 къахуегъэлакъым. Коронавирусым земыгъэубгъуным папщӏэ жэпуэгъуэм и 91-м къыщыщӏэдзауэ Урысейм щагъэзэщӏэн хуей унафэхэм ящыщ зыщ цӏыху зекӏуапӏэхэм и деж нэкӏуӏупхъуэ зэрахьэнымрэ цӏыхухэм я ӏэхэр дезинфекцэ ящӏын зэрыхуеймрэ. Къапщтэмэ, а ӏуэхур мыувыӏэу дэни щыжаӏэр, ауэ и нэхъыбэм ягъэзащӏэкъым. Атӏэ сыт иджыри дыщӏэн хуейр уз зэрыцӏалэр къытпкърымыхьэн папщӏэ? Сыт хуэдэ хущхъуэхэр зэтхьэлӏэн хуей? А упщӏэхэмкӏэ зыхуэдгъэзащ Хьэбэз район сымаджэщым и дохутыр нэхъыщхьэ Мэкъуауэ Амин. Япэ дыдэу щӏэн хуейуэ Урысейм я нэхъыщхьэ дыдэ ди президент Владимир Владимирович Путин къыщыщӏэдзауэ жаӏэр зыщ: цӏыху ӏувым фыхэмыхьэ. Абы къыщыщӏэдзэн хуей япэрауэ. Етӏуанэрауэ, цӏыху ӏувым ухыхьа нэужькӏэ уи ӏэмрэ маскэмрэ ухуэсакъын хуей. Ди цӏыхум къазэрыщыхъулӏэу, машинэмкӏэ магазиным уӏулъадэри маскэ зыӏуплъхьэ, уи магазиным ущӏыхьэри укъыщӏэкӏыж маскэ зыӏуплъхьэ машинэм хэфӏэбдзэри уежьэжа. Ар пщӏэ хъунукъым категорически. Уӏухьа, маскэ зыӏуплъхьа, ущӏыхьа, укъыщыщӏэкӏыжкӏэ магазин къэс санитайзер тетщ, антисептик иту. Уи ӏэр обработать бощӏри, уи ӏэ къабзэмкӏэ маскэр зэрыӏупхын хуейр. ӏэ фӏейкӏэ ӏэмал иӏэу маскэр ӏупх хъунукъым. Сыту жыпӏэмэ, уи ӏэм кӏэрылъыр уи жьэкӏуэцӏым, уи пэкӏуэцӏым пхьыну. Ар цӏыхум къатхугурыгъаӏуэкъым. Бжызори зыӏуалъхьэ щӏолъадэ къыщӏэжыж, зыӏуах хэфӏадзэри щӏопхъуэж. Я нэӏур зэрыщыту уже вирускӏэ заразить ящӏауэ. Ар етӏуанэрауэ. Ещанэрауэ, именно хущхъуэхэм теухуауэ къабзэу тхауэ диӏэщ щӏэн хуейри зэрыщӏэн хуейри къызэрыщӏэбдзэр нэхъ узым уиубыдми даже нэхъ тыншу зэрипхыныр противовируснэ препаратхэу щыӏэщ, осельтамивир жоуэ щыӏэ препарат, ингавирин жоуэ щыӏэ препарат. Ауэ сэ вирусым сыпожьэри абы ефэн щӏэздзэну жоуэ ар щӏэбдзэкӏэ мыхьэнэшхуэ иӏэкъым. Ауэ цӏыху ӏувым ухыхьауэ, сымаджэ гуэрэ зэхэпхамэ, щӏэбдзэмэ нэхъыфӏщ. Дахэ цӏыкӏуу осельтамивирыр таблеткэ зырызу махуэм зы тхьэмахуэ уефэн хуейуэращ. Ингавиринри апхуэдэ къабзэу капсулэ зырызу махуэм зэ уефурэ тхьэмахуэ уефэн хуейщ. Витамин С жыхуиӏэр полезнэщ. Абы къинэмыщӏауэ поливитамин комплексхэр уефэну, ауэ а жысӏэу хъуам я сэбэпыр зыщ, иммунитетыр къеӏэт. Езы вирусыр къомыубыдыну апхуэдэ гын щыӏэкъым. Уи жагъуэ зэрыхъунщи, именно мис мыбы уефэмэ вирусыр къэбубыдынукъым жоуэ, ди Урысей закъуэракъым, зэрымиру къахуэгупсысакъыми, ара мыхуэдэу псынщӏэу мы ӏуэхур къыщӏекӏуэкӏыр. Амин, нтӏэни зэрыжаӏэмкӏэ, сабийхэм къапкърыхьэкъым жаӏэри, пэж ар? Иджы абы теухуауэ, вот школхэм теухуауэ, садикхэм теухуауэ ӏуэхур зытетыр тыншу ари цӏыхум зэхахыну къагурыӏуэну сыхуейщ. Сабийхэм къапкърымыхьуракъым. Сабийхэм къапкърохьэ, ауэ сабийхэм тыншу переносить ящӏ. Сабийхэм вот къапщтэу щытмэ, сабиипщӏым къапкърыхьамэ, зыхэзыщӏэр зы-тӏурэ, адрейхэм зыхащӏэкъым. Но ахэр переносчик мэхъу. Мы узым и гузэвэгъуэ, и ӏеягъуэр зыщ. Уз куэдыр сэщӏэ, иныкъуэр дзыгъуэшхуэм кърахьэкӏ, иныкъуэр комарым кърахьэкӏ. Переносчикхэр сабийхьэра. Сабийр ныбжь зиӏэ цӏыхум бгъуэрдохьэри, нтӏэ хэт адэшхуэ, анэшхуэм сабийр ӏузгъэкӏуэтыну? ӏуигъэкӏуэтынукъым, ӏэплӏэ хуещӏ, ба хуещӏри, псощи заразиться ещӏ. Аращи, абы теухуауэ ди школхэми садикхэми мэсакъхэр, сабийхэр щащтэкӏэ температурэм йоплъ, санитайзерхэр тету сабийхэм яӏэ, сытхэр обрабатывать ящӏ. Ауэ абы ну гузэвэгъуэщ, сыту жыпӏэмэ, сабий бжыгъэ сымаджэр пхухэдзынукъым, къыбгурыӏуэнукъым. Ахэм узыр кӏи япкърохьэ,. икӏи мэсымаджэ. Ауэ иджыри зэ жызори, сабиипщӏым щыщу тӏу-щым зыхащӏэура, температурэ тӏэкӏу яӏэри, всё, ящыгъупщэжа, джэгуу йожьэж, а унагъуэм нэхъыжь щӏэсхэр сымаджэ мэхъу. Хьэбэз районым хиубыдэ Черкесск-Хьэбэз автомобиль гъуэгум щрагъэкӏуэкӏ зэгъэзэхуэжыныгъэхэр минитӏрэ пщыкӏубл гъэм щӏадзауэ нобэр къыздэсым ирагъэкӏуэкӏ ӏыхьэ-ӏыхьэурэ ягуэшауэ. А зэманым къриубыдэу ящӏам девгъэплъ. Япэ илъэсхэм автомобиль гъуэгур зэрытыпхъэ мардэм километритху ирагъэзэгъащ. Гъуэгум и дэгъэзеипӏэхэр нэхъ бгъуэ, маршынэ зэблэжыпӏэхэр нэхъыбэ ящӏащ. Хьэбэз районым и хэлъэдапӏэм щиӏэ гъуэгум куэдрэ елэжьахэщ. А щӏыпӏэм щӏыгур сыт щыгъуи къещэтэхти, ар ягъэбыдащ, зэтезыӏыгъэну ухуэныгъэхэр ящӏащ. Къинэмыщӏауэ, Зеикъуэрэ Хьэбэзрэ яку дэлъ лъэмыжым елэжьахэщ. Автомобиль гъуэгум щыщу метрэ щибгъур зэрагъэзэхуэжащ. Мы гъэм елэжьахэщ Бэвыкъуэрэ Ботэщейрэ я зэхуаку дэлъ автомобиль гъуэгу ӏыхьэмрэ Бэвыкъуэ хуэкӏуэ автомобиль гъуэгумрэ. Псори зэхэту мы илъэсым къриубыдэу Черкесск-Хьэбэз автомобиль гъуэгу километритху зэрагъэзахуэр. 1393 гъэм нэгъунэ Безопасные и качественные дороги лъэпкъ проектым тету мы гъуэгу ӏыхьэм щыщ километритху илъэс къэскӏэ зэрагъэзэхуэжурэ 1393 гъэм нэгъунэ елэжьынухэщ. Иужьрей зэманым ди гъащӏэм къыхыхьа дунейпсо хъым и фӏагъым къинэмыщӏауэ, цӏыхум зэран къахуэзыхь, я гупсысэкӏэр зэзыхъуэкӏ, щӏэпхъаджагъэм къыхуезыджэ напэкӏуэцӏ куэди щыӏэщ. Ауэ къыхэгъэщыпхъэщ, интернетым къинэмыщӏауэ цӏыху псоми яхэпхьэ мыхъун литературэри тхылъ хъумапӏэхэм зэрыщӏэлъыр. А ӏуэхур зи нэӏэ щӏэт къулыкъухэм къэрал хабзэм ипкъ иту а литературэр къыхагъэщ. Атӏэ, дауэрэ тхылъ хъумапӏэхэм мы ӏуэхум зэрелэжьыр? А упщӏэм и жэуапыр къытхуиӏуэтащ Къэрэшей-Шэрджэс къэрал лъэпкъ библиотекэм и унафэщӏым и къуэдзэ Мамты Майе. Минюстым я сайтым къохьэ экстремистская литературэр. Ар къыщихьэкӏэ фонд зиӏэ отделхэм я мыстым я книгэм дахоплъэри, къыхэтхмэ, выявлять мыст къыдогъуэтри, ар нэгъуэщӏ место догъэтӏылъ. Догъэтӏылъри, списокыр нэхъ къыхэхъуар, ар псоми яжыдоӏэ къызэрыхэхъуар. Атӏанэ, зыгуэрэ хуеймэ еплъыну. Специальну ди щхьэтетым, ди директорым приказ етхри, а приказымкӏэ еттыфыну. Ауэ а книгэр зэи уеплъми, заявление ятх еплъыну хуейуэ. Ауэ а книгэм уеплъми, уэ икӏи сурэти тепх хъунукъым, икӏи абы итри библиотекэм де угуэуэ жыпӏэ хъунукъым. Дахэ цӏыкӏуу яботыжри, икӏи кӏэпхи хъунукъым библиотекэм. Яботыжри, пӏахыжри узэфӏэкӏа. Но сыт кӏыхуейр жэуэ езым еплъыну хуеймэ, еплъа фӏэкӏа зыкӏыпӏи ядгъэхькъым а книгэр. Диӏэмэ, ди фондым хэлъмэ. Иджыпсту феплъ нобэ дунейм щыдэкӏэнум, абы иужь рекламэ икӏынущи, адэкӏэ ди нэтыным къыпытщэжынущ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэхэр техьэ-текӏыу, уэшх къытрепхъэу щытынущ. Жьыр ищхъэрэ къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхихунущ метритху-пщӏы секундым ику. Махуэм градусибл хуабэу иӏыгъынущ, жэщым градусиплӏым нэс щӏыӏэнущ. Хьэбэз и деж нобэ махуэм градусих хуабэу иӏыгъынущ, жэщым щӏыӏагъ-хуабагъ щыӏэнукъым. Адыгэ-Хьэблэ махуэм хуабэр градусиблым нэсынущ, жэщми щӏыӏагъ-хуабагъ щыӏэнукъым. Нобэ Черкесск и деж пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ, махуэм градусихкӏэ хуэбэнущ, жэщым щӏыӏагъ-хуабагъ щыӏэнукъым. В честь 30-летия мы подготовили для вас специальное предложение. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,9% годовых в Минбанке. Меньше платеж, больше поводов для радости. Московский индустриальный банк. Нэгъабэ щегъэжьауэ Къэрэшей-Шэрджэсым щыпхагъэкӏ псынщӏэу зызыужь жыг хадэ цӏыкӏухэр унагъуэхэм щыгъэкӏыным теухуа хэгъэгу программэр. 2017 гъэм япэу жыгхэр щыхалъхьат Уэрп районым. Мы гъэм Хьэбэз, Нэгъуей, Прикубан районхэм мы ӏуэхуфӏыр янэсащ. Гъэмахуэм халъхьа жыг хадэхэм зэраужьам ди тезыху гупыр еплъащ. Хьэбэз дэс Сидакъ Ритэ и жыг хадэ цӏыкӏум игури и псэри етауэ и ӏэр кӏэримыхыу зэрелэжьым и щыхьэтщ къэкӏыгъэу гъэмахуэу хухалъхьам хэщӏыныгъэ имыӏэу зэрихъумар. Абы и сотипщӏ зи инагъ хадэм щиплӏрэ щэныкъуэм щӏигъу псынщӏэу зызыужь жыгыщӏэу къыщокӏ. Районым де щыжаӏам щыгъуэ тхагъэхьа дэри. Дыфӏэфӏу, ди гумрэ ди псэмрэ къатщтэу садыр сэ сфӏэфӏыбзэу хуэдэу щыджаӏам сыгуфӏэу тхыхьа. Дызэхыхьам мис мыпхуэдэу зы махуэкӏэ тхухалъхьахэ, иужьрей махуэм псори зэрагъэзахуэщ аби ящӏыныпхъэр ящӏри кӏуэжахэ. Иужьрей махуэм сэ си пщэм илъыр зедэкӏэ сщӏахэ. Сыпщӏэн хуейми, щӏэстхъуэн хуейми, згъэпскӏын хуейми, етхьэлӏэну гыну хъуар къыджаӏэри, ахэри сытри псори зесхьурэ мыпхуэдэу дахэ цӏыкӏуу гъэм дытехьа. Икӏи солэжь, псори сощӏыр. Си щхьэгъусэр сыт щыгъуи мис мы бачокым ит псыр ар щӏигъэлъадэ, абыкӏэ кӏэлъоплъыр. А так псори сэ сощӏэ. Гугъукъэ? Гугъукъым. Гугъу тӏэкӏу удехьми, адэкӏэ узэрыщыгуфӏыкӏынур боцӏыхури уи гур къихауэ, гукӏэ псэкӏэ фӏыуэ къихауэ бощӏыр. Къэрэшей-Шэрджэсым щыпхагъэкӏ программэм Хьэбэз районым щыщу унагъуэ щэныкъуэм нэс хыхьэну хуеящ, ауэ пхырыкӏар щэщӏращ. Мы ӏуэхум ухыхьэн папщӏэ щытыкӏэ зыбжанэм утегъэпсыхьауэ щытын хуейт. Щӏыгур къогъэбыдэлӏауэ ар илъэситху мынэхъ мащӏэ хъуауэ къыптетхауэ щытыныр, сотэ пщыкӏутӏ мынэхъ мащӏэ щӏыгуу уиӏэныр, жыг хадэм псы ешэлӏэнымкӏэ лъэкӏыныгъэу уиӏэр, абы елэжьынымкӏэ къару унагъуэм бгъэдэлъыр, нэгъуэщӏхэри. Дыпхрыкӏри, жыгхэм щхьэкӏэ я ӏуэхур ахъшэ сытхэр щиплӏрэ ныкъуэрэ, 750 000 тохуэ зы хадэм, зы унагъуэм. Абы щыщу дэ дэдей дыхэтыну хуейуэ ялъытэти, 750 000 хэтлъхьа. Адрейр зы къэмынэр республикэм яй. Сытми 750 000 текӏуэда районым ейм. Иужькӏэ къакӏуэщ аби, мис мы флъагъухэр зы къэмынэ мы пкъоухэр хаса, кӏапсэхэр яшэщӏа, мы псы ирижапӏэхэр яшэщӏри, жыгхэр хасэжа. Я агрономыр къакӏуэри кӏэлъыплъри, мыхуэдэу фщӏымэ нэхъыфӏщ, мора мыра жэуэ. Ну, в принципе, тэрэзщ, зы къэмынэ жаӏэурэ екӏуэкӏыурэ имыубыда хэтщ. Сэ сейм, псалъэм папщӏэ, щэныкъуэм нэмысыпу иубыдакъым. Езыхэми жаӏэ, тӏэкӏу хэкӏуэтагъэӏуэу хыдолъхьэри арагъэнщ, жари. Иджы дыгъуасэ сайпсэлъати, мыра цӏыхухэр къызоупщӏ, сыт щыгъуэ зэрахъуэкӏыну имыубыдахэр жаӏати, гъатхэрауэ къыщӏэкӏынущ, гъатхэ нэхъыфӏщ, жаӏэ. Унагъуэхэм хухалъхьа жыг хадэхэр гъэкӏынымкӏэ чэнджэщкӏэ защӏэзыгъакъуэ агрономхэм зэрыжаӏауэ, япэ илъэситӏым жыг лъабжьэхэм заужьыхукӏэ мыӏэрысэ къыпагъакӏэ хъунукъым. Илъэс ещанэм къыщегъэжьауэ жыг хадэхэм кърахыну пхъэщхьэмыщхьэу хъуар унагъуэм къахуэнэнущи, иращӏэнум езыхэр хуитщ. Тхыдэр блэкӏа жыжьэми гъунэгъуми ухэзыгъэплъэж, лъэхъэнэ къэс къозыгъэпщытэж ӏуэхугъуэщ. Тегушхуэныгъэрэ таучэлрэ зиӏэ къэхутакӏуэщ тхыдэ щӏэныгъэхэм я доктор, Къэрэшей-Шэрджэс гуманитар къэхутэныгъэ институтым и тхыдэ къудамэм и унафэщӏ Уэз Фатимэ. Абы и сыт хуэдэ тхыгъэри щӏэщыгъуэщ, гупсысэ ухуэзышэщ. Тхылъ щхьэхуэу дунейм къытехьащ минитӏрэ пщыкӏубгъу гъэм Урысей щӏэныгъэ академием и Санкт-Петербург тхыдэ институтым деж Уэз Фатимэ щыпхигъэкӏа и доктор диссертацэр. Институт аманатства в черкесско-российских отношениях 1552-1829 годы. Ар ди бзэкӏэ жытӏэмэ, 1192-1192 гъэхэм адыгэ-урыс зэхущытыкӏэхэм анэмэт купсэмрэ абы ехьэлӏа хабзэхэмрэ зэрыхэтыр жыхуиӏэрщ. Зэрытлъагъущи, мы лэжьыгъэ телъыджэм илъэс щищым нэс лъэхъэнэ убгъуа къызэщӏеубыдэр. Тхыдэдж гумызагъэм хузэфӏэкӏащ лӏэщӏыгъуищым къриубыдэу ехьэлӏауэ адыгэхэмрэ урысхэмрэ яку дэлъа зэпыщӏэныгъэр къихутэн. Тхылъыр ӏыхьиплӏу гуэшащ. Аманат хьэрып псалъэм къытехъукӏыу къежьа хъуа хабзэхэм къыдэуша ӏуэхугъуэхэр гурыӏуэгъуэурэ я зэхэлъыкӏэ зэщхьэщыкӏыныгъэхэр къигъэлъагъуэурэ Уэз Фатимэ къэхутэныгъэфӏхэр къыщитӏэщӏыфащ. Тхыдэтхым екӏурэ ещхьу къихутащ 1192, 1191 гъэхэм адыгэ-урыс зэпыщӏэныгъэм къриубыдэу лӏыкӏуэ зэхуэутӏыпщ пӏалъэр. Апхуэдэщ 1792, 1753 гъэхэм щыӏа адыгэ-урыс зэхущытыкӏэхэр, къэралхэм яку дэлъа бэдаущ ӏуэхухэм я пӏалъэри. Къэхута хъуащ 1703, 1793 гъэхэм адыгэ-урыс зэхущытыкӏэу щытар. Кавказ зауэжьым и япэ къэухьыр. Тхылъым зэгъэзэхуауэ къетхэкӏа хъуащ лъэныкъуитӏым лӏыкӏуэ зэхуэутӏыпщ зэгурыӏуэныгъэм ипэкӏэ Къэбэрдейр къэралыбэ утыкум зэритар. 1123, 1204 гъэхэм щыӏа къэбэрдей-урыс зэхущытыкӏэхэм ӏэнэмэт купсэр зэрыпхырыкӏари. Тхыдэ щӏэныгъэхэм я доктор Уэз Фатимэ и тхылъыр хуабжьу гунэс ящыхъунущ иджыри къэс къэхутауэ щымыта тхыдэ ӏэпапӏэхэр наӏуэ зэрыхъуам къыхэкӏыу. Адыгэхэм я мызакъуэу лъэпкъыбэ Кавказым и лъахэ псоми щӏэщыгъуэ дыдэу зэхащӏэнущ. Дызыхэпсэукӏ зэманым къыздихьа зэхъуэкӏыныгъэфӏхэм ящыщщ ди унэхэм дису дызыхуей теплъэгъуэхэр, фильм гъэщӏэгъуэнхэр щӏэтплъыкӏыну лъэкӏыныгъэ диӏэ зэрыхъуар. Ауэ а псом емылъытауэ нэхъ мащӏэ хъуакъым цӏыхухэм театр гъэлъэгъуэныгъэхэм хуаӏэ фӏылъагъуныгъэр. Атӏэ мы махуэхэм Акъ Мухьэрбэч и цӏэр зезыхьэ Адыгэ лъэпкъ театрым и джэгугъуэщӏэ пӏалъэр къызэӏуихащ. Абы театр еплъхэр зэригъэгуфӏа теплъэгъуэхэмрэ къыпэщыт ӏуэхухэмрэ теухуащ ди сюжетыр. Театрым и гъэлъэгъуэныгъэ пӏалъэщӏэм ди цӏыхухэр йожьэ мазэ бжыгъэкӏэ, теплъэгъуэ гъэщӏэгъуэнхэр я нэгу къыщӏэувэ зэпыту. Ар ящӏэрэкӏэ адыгэ театрым щылажьэ гупыр цӏыхухэм япыкъуэкӏащ, щӏэщыгъуэ дыдэу гъэува хъуа Шукшин и хъыбархэм къытращӏыкӏа спектаклымкӏэ. Псоми дощӏэр Шукшин къуажэхэм щыпсэу цӏыху нэхъыфӏхэм, ахэм я гурылъ-гуращӏэхэм, щӏэныгъэм, гъуазджэм хуэгъэзауэ я зэфӏэкӏым куэду тетхыхьу зэрыщытар, икӏи мы теплъэгъуэм гуфӏэгъуэшхуэкӏэ пыкъуэкӏащ. Шукшин и тхыгъэхэр зэи жьы хъукъым, сыту жыпӏэмэ, абы и тхыгъэхэр зытеухуар цӏыхугъэращ. Цӏыхугъэм лъэпкъ хэку иӏэкъым, ауэ цӏыхугъэр, цӏыхум и щытыкӏэр, и гупсысэкӏэр нэхъыбэу къуажэхэм къыщыгъэлъэгъуауэ Шукшин и тхыгъэхэм щытщи, ди режиссер Агъачэ Эльдар къыщыхихам Шукшин и тхыгъэхэм къытрищӏыкӏа спектаклхэр дгъэувыну дэтӏыгъащ. Шукшин адыгэбзэкӏэ зэзыдзэкӏар тхакӏуэ, усакӏуэ, драматург, илъэс бжыгъэ хъуауэ театрым къыдэлажьэ Бемырзэ Зурабщ. Япэ дыдэу Алтайм къыщалъхуа, къыщыхъуа тхакӏуэ, режиссер Шукшин и тхыгъэхэр адыгэбзэкӏэ зэхэзыгъэхар Бемырзэ Зурабщ. Театр еплъхэм я гур зыхьэхуа цӏыхубэм нэхъри пэгъунэгъу ящызыщӏа ӏуэхугъуэхэщ теплъэгъуэхэм къыщыӏуа уэрэдхэр езы артистхэм ягъэзэщӏэжу зэрыщытар, апхуэдэ къабзэт я теплъэкӏэ Шукшин и зэманым зыхьыжа щыгъынхэри. Къэрэшей-Шэрджэс Республикэр илъэсищэ зэрикъум ипкъ иткӏэ Щэнхабзэмкӏэ министерствэм хуитыныгъэ къыдитащ лъэпкъ театрхэр псори гастроль кӏуэну. Апхуэдэ зэфӏэкӏ къыщыдатым Шукшин и хъыбархэр япэ дыдэу Адыгейм щыдгъэлъэгъуэн, адэкӏэ Къэбэрдей-Балъкъэр щӏыналъэхэм щыдгъэлъэгъуэну дэри зэфӏэкӏ къыщыдатым, гастролыр къызэдгъэпэщри абдеж щедгъэкӏуэкӏа. Ди ӏуэхугъуэ нэхъыщхьэхэм ящыщу къыщӏэкӏынщ илъэс блэкӏам къриубыдэу а псори къызэзыгъэпэщыж, къэзыпщытэж журнал зэрытыр къызэрыдэдгъэкӏар. Илъэс блэкӏар зэрытцӏыхужщи, театрым и илъэсу щыта, абы ехьэлӏауэ ди театрым ӏуэхугъуэ куэд зэфӏихащ. Ар премьерэ ирехъу, гъэлъэгъуэныгъуэ, спектакль, фестиваль куэдхэм дыхэтащ. Абы къинэмыщӏауэ ӏуэхугъуэ зэхуэмыдэхэр къызэдгъэпэща, хэгъэгухэм къедгъэблагъэу режиссер, актер, нэгъуэщӏ хьэщӏэхэр. Мис а къэхъукъащӏэ псор къыщетхэкӏыжащ сурэт щӏэщыгъуэхэмкӏэ гъэщӏэрэщӏа журналым, щхьэусыгъуэ зэхуэмыдэхэм къыхэкӏыу спектаклхэм къэмыкӏуэфахэм лъэкӏыныгъэ ягъуэт абы хуэгъэза теплъэгъуэхэр журнал напэкӏуэцӏхэм щыщӏаплъыкӏыжыну. Абы къинэмыщӏауэ къыхэгъэщыпхъэщ республикэм щылажьэ театрхэм щыщу мыпхуэдэ къыдэкӏыгъуэ зиӏэр Адыгэ лъэпкъ театр закъуэр зэрыарар. Адэкӏэ артистхэм къапэщытщ гъэ къэси хуэдэу сабийхэм илъэсыщӏэр шыпсэу къащызыгъэхъу теплъэгъуэхэр ягъэувыну, нобэкӏи аращ я зэчийри, я зэфӏэкӏри зыхуэунэтӏыр. Ди къэхъукъащӏэ нэтыныр и кӏэм нэсащ. Ди эфирым къыпищэнущ Къэрэшей-Шэрджэс адыгэ театрым игъэува Иныжь нэ закъуэ таурыхъым. Фӏыкӏэ.